музыка алып тағай кете. Эфирге тына дорғон. Үтеке хәм улықтын күнді беге стәтшер бетонны көрәтчілер бет, бүгін неделі күні сәреді, сәредақсын радияға бұғы пергі тақсар. Тыңна дұрған бәтін летен сағалыр. Онна бұ кәмге рөй боларын құрдық микрофонға ұтачылар. Иван Тарасов, Марина Пермякова, оттын режиссер пұртуғар, беге зұқы режиссер бұт Михаил Эверстав. Әгіне айқалы үйрек өті көрсөвіт. Тына дорогон музыкалыптах эгете жерге хета сагаланна. Бүгүн бияга студио терге жытылар музыка осколата. Дом музыкантов тенже пускай корока 202 микрорайонга бар оскола изилечилере. Бүгүн де белек бетата форра ден аттах. Белек каленалар о курдук де белек түйетке хиттен турар. Үз кыз, онна оқсортты бір инструменға әрберді. Ярағыдық гитараларға, ола бөтір электрогитараға, онна бас гитараға, Алена Кокорина, онна Алина Кокорина. Аннюқтара, онтон ұрығыттара Айына Сазонова, онтон жа барабанной установкаға оқсортты бір инструменға Андрей Тарасов. Жәрі, тұспытық барды. Андрей, Урукута берилер битигер келелдер ете, қастата келен бар бұттара, беге әдер үтчаты күтті. Манда, тыңнақ музыканы сөйлер әдер үтчаты күтті көрсәте бейт. Отыр-отыр көрсе бейт. Көрсе бейт, оны отыр бұл бүгін беге фора ден атақ бөлігі, беғаттан әйге ой атчы күт Кирилл Третьяков үтті дегейін. Үрінен сағалы бұд, бастықы үрігатын білдерін? Бастық үрі бұд, сахам саңата ден ремейк болар. Oh.
Тында дарханга бүгүн форра бөлөк. Йылдыттыр жана бастыкырларын ийиттибит. Бөлөк кут атыгар кирекке бастан. Ага, бу ата тух солталагы, онна тугу мандык аттап кити. А бастыкы солтата икки солталак. Ага, бастыкы солтата болгона кимия хадаганы Беримекке Бахиярга кыярга сидиге Бахиярга кыярга. Ага. Икки солтата болгона беге аппат барата абыкваттан сагынар. Алина, Алена, Айына, Андрей, она фор терпит, фор а. Оны курдук болгон таксарга. Се, бидер чоны мене ат булбата кабы бурдун токуй дау деди. Оны бөлөктөр ме балдар токуй дау кабы ат бөлөн токуй дуу хатам баран. Эч оны кен атаны кыйын ген атаны мен жондор балдар. Се, чоны. Се, бидер бир усужон доктор болот. Аха. Дер ким канна үйренери, та бастан тубу эжиди болсты. Аха. Мен Алина СФУ орто үйрөгөр колледж инфраструктурный технология үйрөнөбүн. Өз курсу. Бидахик дипломный бы. Был бы драга. Битаревин. Сэп, Антон, Алена. Меня зовут Кокорен Алена. Агикига Юрин Хадибдам, Экехал. Антон Оюга, Оюрка. Антон Брагамбаран, музыка Тюнем Брагамбаран Билигин. Сэп, а чё не Билигин? Юрих тут сарга хайга кордуна хаджаган. Сэп. Ага, Антон Айна Эн. Музыкальный юрок, наверное, да? Колледж культуры и культура юрок. Ага, культура юрок. Идем? Ага, идем хоровое дирижирование день. Ага. Дирижер хоровик. Олата хорунан, он дирижер. Идет, идет, ага. Кыргыттар том буду музыкантов кахан кербик кетей, кахан билсив кетей. Быйыл февраль деге. Атан дом музыкантов кай джингата бейбит. Бойнене се атан тоха тебит, үйен аккорд тебит. Атан Андрей Сокова еде. Аккордтен халаматтан. Киприяна Владимир Владимирович, руководитель бит еде. Привет. Аккорд тебит, онтан қасыл күрдік, иккесыл күрдік. Бары кемера поступай дыр, кемера... Тарғанан қалады. Ага, тарғанан қалады. Ланыканен баран. Ага. Онтан эмескече... Ике тыгынча сүйбебитсе лахалы вот она төттүрү бөлөк бала вот той деп курдук болду. Багасына кабита. Она болгона вот дом музыкантов кавар бут. Вот Кириллга. Ага, она вот тух буттен барабанчик бут сого тя так. Алина бас гитарага бар, Алена гитарага бар, мен ырыппын. Она барабанчик бут тарап ага тя. Олен Андрей бир хаяптыр. Андрей болгона мажор копатынан музыкальный колледж у студиона духовой инструмент не уверенно сомневаюсь музыкальный верхтак полухтак вот блять да гане соковой день хунтар хунтар бехар одежды бара была она ортахалма дитит да бара а юен ортахалма ханнгта ортахалма кораттан мен сабатайдан хаджаб эн сабатайдан онда үхен бир бөлөккөнө ылдыр аны үрөтөт да Аккордтен бөлөк. Аа, ти бөлөк кутуунан кепсең эре бастан. Ортохолмайын нэг бөлөк бары болоюн деп мен ханабатагам. Аха, хада комулдук кутуунун. Бастыгы да 2016 жылы хада. Очоргос кулавина гай. Аха. Аксыз класс бут. Аха. Мен бастан келерге хоо кадем. Эн сабатай га жан булади. Хоо, халамага бар этим. Гимназия верняли тем, он танканики вот руководителем и котин чон сетте салаха белеха киреганда девятем девяте, он и кирбитем, он танула вот белех волом вернулся вот ага. А о колбур белехот, эхе кедбики кентен хланка ладе вите русе, он на тон огдор вот белехко балдарду. Ага, барит этивит. Мен клавишнойго этем, Алена гитара, Айына экис вокалистете. Эсты вокалист Маша дем барта, экис клавишный Даша дем барта, онна барабанга Сережа Нюрите. Олар? Олар. Эме студенттер дебе? Студенттер балдар. Ким армияга, ким ханна верин. Отон ол учталгыт, оскол учтала, да? Салаятчыгыт. Спектр. Тутсы спектр ден. Е. Спектр детский творческий центр спектр. Все, блин, да чё на гене истен. Мы везде как орань урера было дехка. Ага. Это был юзин курс торговля, где хэп, это медиум дехка, и у студентов на это такая.
Осанан билинги кемге эдер ытча жукускай коракка бу айыр киэхелер кенседер болоктарына тыңнан бароктор төһө өлбөктери. Мен колорой устуйанырым сагана. Олох агаяктар эде. Эп, олох хүтэ хаджыбут кемнере эде би бастан кире би хроника хроно ден бар эде. Фиаларга бөлөк бар эде, панк бөлөк бар эде. Онтон сыйбайчы стутрилер деген киен келип бүтүрөсү. Ага. Эки тон студенсоны кытта кинер ыпса себе хоктор гынан баран. Эте гылы бу сергелях хоктор кытсы югу мулага ди бу джиня аны бөлөктөр олога аяктар. Хок карете ди кахабеде аны эте югу канседдергер, университет канседдергер тына бөлөк олог бидде эмет така. Чече бул хамы ошо бөлөк хроники хроно ди. Эбичи кете хинча алдардакка. Анда билин кайттагы мен анаунун бу до музыкантып тарахын хүддө калбах, элбекпай блок бар аны кыргыттарын халбыгы, кыргыттардан турар элбекпай хаста бар экенче кайттагы. Студиону алган кыргыттык бехек афсанер би инте лотта бит бир ап жом болот. Антан, вот до музыкантовка в основном тох оскологолор айтылар. Студенттер да баллар, улаханды жондор баллар. А так в основном этох оскологолор баллар. Бөлөктөр элбектер, нахалбектер. Атан тахса баллар. Бирген бу дом музыкантов отуз бөлөк бар деди те. Себеп тубу студиондор сиддерге түмсөр сиддерге тигер концерттерге келген. Ата болду, эн би бирде би болачы. Атында тохуй берем битирен. Олоры бир эмет эндик бу камсык контролине кандай кеметерэнде бу буттура да. Анда эге тыңдан музыкага тенге камса ажы жолдор билерги болот. Вот балачылар ага доктор. Эмие күчтөр бай музыканттар балачылар группалар бары күчтөр багайлар. Бар деп осана. Ага, сенен бар. Тарай күндү стечилер күндү күрөшчүлөр элбектер дейин. Себеп атын улуу ыйдыркын бар бутум. Ата билин кыжыктанды билемете да аны устук кооз индеген бул аны. Бу бүтөк доктордун хим бир карар болуп кетти. Бу таханда ток тарахым болор да. Себеп жере кыргыттар беп айты гитарага оңжүрөп кет. Каңыттан жарыктан аңгыт болгондук оңжүрүп көрүнө жаады. Аксыз класстан. Азыз класстан. Мен бул быйыл бу февральдын же сага алдым. Бас гитара. Ал эми на клавишнийге өнөрөт. Дом музыкантов иде отутча бөлөк бар дейтигичи эчел баган деп курдук да. Өсө бөлөк боло элек хаңа жартынак жарголор эмел бакыт болок тактан. Кадак биле тик сагаты инструменттерге дека. Времени атын кадак атаа деген но. Анна барта расписаниянан ким хантан хас часка келеринен дин. Бу күнгө фора батчаттан батчага тириген. Неделе хаста жаат. Иккиде үстө. Себеп жере билин эси бир ирет исте кайын. Антон биге басты күдү мак битүп кеткен ага. Иккис ире вот авторской. Я Давид идим ден чыбы. Еще один шаг, и ты познаешь боль.
Ты надо хуанган фора болях бигин бихайдал жатыр, бидеген лохкал газ, тохтолга барабыт, бидеген ты биге болын. Музыка алыпта кайгете. Эфирге тына дорғон. Күнді доттар беге беребетен салғы бұд бүгін білеха музыканлар жерлеріттен форра ден аттақ күргіттар оны оллақтыр. Күргіттар оны оллақтыр бұлақтыр. Бұлақтыр бұлақ көрін ұдзеттір бүгін беға бұл тына бөлөх ылдытыр кинер ыраларын исте олоробут оно тон салгы өсекепсете бит. Сәм жерем онна музыкаттан ураты туғынан жарыг рады? Музыкаттан... Ойыннан, ойылуғын. Ұрғойдуғын да? Туғы ұрғойдуғын қаны қайысқа? Саха, саха то оғырдары кенегеға, редакцияға. Қағыттарға иллюстрация деп көрдік. Әкеме музыканы көтті өтті асығынақ деп өтті қолығыры әтірінгірлі маңы кейінден ұйтығылар келбеді ақтарады. Ұрғы дүргін білер болан барандар, до музыканты білді де білі ақтар беге логотип бұтын. Ұрғыдар айып алысты кейінде. Пока-пока ұқ. Оны керелікте. Олеонаға чоғына барық кемері чоғ Тына музыка, тоғы бөлек. Тоғы бәғіт панограмман бар айын алықын жөпеде. Алықын бар алықына. Аттан тынақ музыка деген хембір үшігай болу. Шым панограмманнан. Тынақ дұрғанының кеге опытырар. Кеге тұқын гитараны істіген, барабанлары істіген хембір істенген опытыраған болу. Оны тұқты ғаны бін. Сайдаған. Сайдаған, аға, сайдаған. Сәм, оны білген әдір үтчаққа бұл тыңнақ музыка рок бөліктір, бәғіт кенелер күрдік болық бұтын бағара бұд. Бұл білген ұлды тоя ғаджар бөліктір әдемін, сәм. Қолы бұр оңыстыр бөліктір, қойтты қолы бұрап кенелерге тиектім. Бар болып. Кемнақ балдыр әп болып. Бары оны істеғат, ол бір бөлігі да? Ким Хайдах, арағынай жанрдары істебет. Оттан әйге бәғат қанық қайыз қанан, қанық стилге оңығытын баратығын оңығы жағады? Атак, мен әбілерім хардрок. Мені R&B жанр. Поп-панк. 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 Мені күтіктір істебет. Сәбінті бұл форы бөлігі кәлін. Қанлық қайыз қауілі дейін, оның бәлімді не әджады. Отты бастығы қардығылар күтін оғыр әдер болы қатты. Отты пока точно бұғарарық бет қанық жанрға беге дек бітен. Барық бітен этнорок деке білген пока аң үйуд этнорок жанры. Сайдық бұдың бағыры болын. Ол өтті түгірде. Ол өтті түгірде. Мен бұла бұл Алинаттан ұйтықпын барым, құлы бұр әрді клавишнығы ойнады ғынде. Онтын бұл музыканыр жәлергер ән олық аббатын инструменті бағаларғын сыллақ ұрықтақ көрбітін дұу өбітер ән клавишнығы тек сібәке қал бұдын дұу қайда бұл гитараға көрбікені. Бұл бәбіт группа оңыр арғындақ бұдте, оныққа басқа тұропын бағарар дім бәм. То клавишныйға уже білепен основнойын. Болан баз гитара точно тұтықтақпын, аңықтақпын, онына группа үшей болан тұқсықтақпын деп. Деген сұлтан де. Онтан өренер қайдаға үйті түргенек ұлымы күті өремі кеті? Бір үй өремедім, сұлай ачыбын күтті. Онтан бола бәйім үші видеорогу көрекі, ютубынан өремедім. Білген әлба видеороктар бағалар де. Қолауыра кемі өлі етігі де? Қолауыр бұл YouTube-ка кейренгіт инструменерге қолауырша гитараны олан көрі қайын де. Гитараның кеға тиемте ғына үйеретер ұшталар бар бағалар олы де видеорок. Арағынайдар бағалар әлбақтар. Анты хамы? Кавер. Ата просто ұлығын көдігін, онына сразу өтіш. Каверіні көр, кавердар Отын айына ән оңығынды инструменға? Құрығынды. Хоқ.
Это меню рехпер инструмент он юхтахван. Бен. Фортепиано. А, ну верно, да. Андрей была духовой, гатен то блин была на ударная была как бы то. Интересно. То имбир, она уверяла духовик была. Ага. Он только на тухлыр была один имбир. Сейчас сыр это стиха им блин, ухис рывот ханна гриволаш. Ухис ры этнорок. У была гарден авторская рывот. Дерес стиха им, да? Ора белях убла гар белим меппин диете. Дере ханык баас белякка ханык бар белякка бу ирини аранжировкалыр кеге сүрүн кеге бар болачы. Эхе кеми. Ханык. Ире сүрөбүн. Ага. Ачана Алёна эн сүрүн аранжировкатын. Мелодиятын анна ханырын аха. Тылларын. Отон бу буре бу маннык тыхтах манныкланыхтах ке. Ким бир кемерей де лыр ки бар була. Бара.
Манык да вот, манык гитара манык кирер дейін. Еще байу етте. Так, Андрей ердар чуть-чуть етті. Кіне бардын үстілімен. Солана еген Андрей. Әне ердар. Бұл барбаншықтар үні болатшылар. Мен тоқтен біле, ұлақан жөне мен бұл хиджар дейтетте музыканыр жәлерге. Мұдалдар. Оны те, күру көтемен қолабыр бағалақ кеге. Келин багар бу тогоп хикен митер хуга те мандык инструментга оньюкпун багарбын кимере мандык барабанга багар оньюрум оньюм багар болду кимере гитарага аны бу музыканттар жедерге тийдиккет менгендер кими даганы үрбеттер мехиблер битнен аха бараларын көрсөлөр аны төлөбүрө да аны улухан болбатага барына аны бу бачал бак колбор ого даганы студион да улухан да жон хандер хем би бараларга болкумтуну уран үрөтөлөр ди. Ала ага хастах ген улухан жондор ген оголор кетте теңге 10 жыл бөлөктөр кетте баалар деди. Кандык бөлөк атай ал. Кандык эле инструментке аны бир ал. Ага аныктар эме баалар ага. Агалары жеби курдук. Эми ага жерде сылжыр удда оголор кетте теңге бир тылы булгандар 10 жыл 10 бөлөк баар эле деди. Мен кандай аны жарыктанар сиздердин көрө хаджаммын. Сойбу да мага. Ата Алиналах Алена жагатери ме жарыктана атта. Ага. Жарыктанана. Ага, алок экен оня да оня болагат. Оня. Өрөлөр кетен уулугутту. Ох, пока говорит бит. Буланна гатты бит. Буланна гатты бит. Ага. Антон было вот недавно подумали на сингл. Битти-битти тарих бит яна бит. Сәп, ине до музыканты үксін ұстағат те, оны олағына бұл ұстағыты қайтық әне өшірітті ағатай? Пока бит рыны ұғаларып бе бұтты. Атан, қайда тоқтық өшірітті бұд, аттан бір ұстар кеге бар, кене қабары бұд, онны тоқти бет. Қаған сұлылық құтуй дей бет, оны өт келеп. Әді әді бі тәрі. Қаған сұлылық құтуй бейге әліп бет. Бейге тәріптің бағары бұт дейді. Үші бай бет. Шөйде, оны бәдігер бұл студиялақтар, қандан ағанар аты бар баққа. Ұсталар. Бәліқтір құтыр-құтыр кәнсер көдірілер бәтті. Тұн білген араға бұл пандемия бұл құлыбыр өрінер хергетігер әмәндік айынан бұл колледжға құлыбыр әме оны тұна бір әме барды бақта Роман Қысылбайқып кені. Онтон мен манна әме бір өкті өкпін ең деген кәпсеген біле жа опыты енен тастағыт қайығыт енді білсағыт тұғы. Оттон білсәтші біт. Ол енен кенілер әме тұғы республиканский конкурс кәме барытілер. Олы-олары көрінмен білемен. Кенлері бей бігін көріндер білері біттір құрды көлі. Кәнеке қайы бұп болы. Например, кәпсетерге сұзырғу. Кәпсетерге сұзырғу. Бұл құтырың аңа дері сасқы конюкулларға дәл бақ рок-фестиваль болар. Бұл қайыры біде олар бұлырың болу атаға. Қомай оғы хен. Беғы манны тыңнадыр қоңға ұлы құтылттан күтті кәләрі ұлы оңыстыға айзал жалылар сәпте. Қол ағылындар әрі, көңіл беттілер әрі, бейге фестивалға ғаджық бұт, онына еқі кәлі манны ұлды оқпыт дейір. Біліқтір, үйе жаңынырын бағылары да кәді әбіт. Оты бұл жоңы білейін орта қалмаға бағыларды. Орта қалмаға жа көрін бекір ғыттар бұт тағысылар ден өрер бұл ұқтақтар. Оның түгенден тұғанан жоңғыту өт приветтен ентелден бар. Кімей қабын персоналы әғаттек ентелден қадын бағырат. Үйе бетігер, ағы бұдығар. Владимир Владимирович руководитель бұдығар бұдығар мақтылы дедеқ бетін бағыра бұд. Үйе бетігер, көмәдігер, инен солуын бұл бұдығар. Бұ Мен болғаны әхәлер бәр, аға бар, бұра аппар. Ол деген көрі-көрі ғой. Балды бар, ұбай бар, приветтерін. Сәп, оның аттан білген өсі ұрғытас теққа де? Сәп, оның аттан ұсығыға бұрына ғады түмектүрбіп болу, әнеген әсеті бүл бүгін бігеқі форы дейін олақ сауыт жағыр олу үлдер бөлік теққайын саға қардыдан ора ғаддер до музыкантов, осқуалы итілі әтшілері кәлені ғылжытта атылар, оның білген де түмектүр ұрғытып ағыта оның ұлы қайын. Түмектүр ұрғыт отпустилы ден авторскайры. Важды сега, важды сега.
Дорогие друзья, члены, кондукторы, члены,